Kardom Karbi Anglong lapen Kardom kada ko phanta pini ni labangso lamarjan kabonda pon ki koson pen si ador ke kom afon pen cinematic arjan kaselam po ante to apor pan hok hipin pen a video bang le pangcheng pon thuik lo na a video pangcheng che phan nang li phan nang ga chung ridol asi labangso video long ngang jok se ki milang pate nili channel lang subscribe pik tha lapen bell icon the berek tha lapen share subscribe ke ting ni lapuson ador ke so video ke long ler je phan ante to video bang le pangcheng pon thik lo na nangli vlogging a video le selam mate cover video le selam sita labangso video nangli han important piglo nangli mobile phone ben video record pute a video ke claim arong do kelang ben ning sam se kathar lun po matho arong do sa eme thangjong si kelang ben ning sam se pute audience tum kosonsi aning kang sampo ante to non video min topic long le dam thulo na lapu ar e anad bange ka edit tanglo lapu ar v anad bange ka edit delo lasi korte lapen ajaking jiretum game over labangso video nili kosonsi ka edit ponma nangli tungha nang than pon iku nangli mobile long google photos do kedi jongsi ave pute play store pen download ignon la google photos long dam ignon lapen nangli video select ignon kalau bang loma lapen select at pen ga dak edit along klik ignon lapen apor nang o kumorde lapen ladak ber iklang lan wet la simple ako dutulang nang li video ka record ahot la screen along ber ikhanon long press ber ignon focus methang ma chokche po nili mobile galaxy j2 pen kabunai pon cinematic video lang ponik